Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 19, 20. Hk'e te leh, G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma k'awꞈ paˍ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lo laˬ ve dawˇ sha ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, nawˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ teˇ g'aˇ yawˇ peun la tuˬ yoˬ. Ponˬ daˇ ve teˇ shiˉ htaˇ tanˬ leh, chi teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ, nyi ma gu laˬ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve bon hkawˇ kaꞈ, yaꞈ sheh ceˇ ca shaˍ laꞈ g'awˇ k'ai peuˬ ve Tcuh yaˇ liꞈ 3, ka naˉ 19, 20 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma k'awꞈ paˍ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lo laˬ ve dawˇ sha ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, nawˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ peu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ zehˬ g'a mawˬ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, hk'a shuˍ-ehˉ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, paw sha paˍ htaꞈ teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ piˇ ve hk'e le, haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ ceh piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ co ca ga puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ yanˇ shiˉ lai jaˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ ceh piˇ leh, liꞈ maˇ g'aw ve chaw leuˉ a kaꞈ 24 naˍ riˍ piˇ a ve yoˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ leuˉ maˇ piˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve phone paˍ vaˬ pehˆ hk'e le, battery shaꞈ ve hk'e le maˇ loˍ htaˇ k'o hk'e leh shaꞈ keu shaꞈ keu leh, kanˉ kiˍ jaˇ laˇ htaˇ hpeuꞈ tawˆ leh yehˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. A shawˉ hpaꞈ nyi taˇ htaˇ ve awˬ yanˇ a chi teˇ hkui kanˉ kiˍ jaˇ leh k'oˆ leh awˬ yanˇ kaꞈ, awˬ hkiˉ yuˬ yehˇ ve k'oˆ ve, ကြိုတင်ထုတ်ယူသုံးစွဲလို့မရဘူး အချိန်ဆို Chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ ve a shaꞈ chi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ kaꞈ a yeˇ te laˇ ve maˇ heˆ. A nyi htaˇ lehˬ, 2018 hk'awꞈ ve February ha pa 3 nyi yoˬ. Peuˬ hk'e-oˬ, 2018 hk'awꞈ February 3 nyi k'oˆ ve chi teˇ co-e ma teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ le. Nawˇ hpaˇ-oˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Tachileik-oˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Yangon kaꞈ maˇ cawˬ le chi. February 3 nyi teˇ k'o neˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la puiˉ a sheˍ awˬ hk'e kaꞈ htaˇ te le. 2018 hk'awꞈ maˇ yoˬ, hk'aˬ nyi hk'awꞈ gaˬ le. 2019 ve. Chi pa taw, ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ baˬ k'ai chehˇ ve, teˇ nyi le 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 teˇ yanˇ le le ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a nyi htaˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ca te-a k'oˆ lehˬ, hk'aˬ ma shiˉ lai tuˬ cawˬ le. 2018 ve February 3 nyi htaˇ maˇ daꞈ ve te-a ve htaꞈ k'awꞈ shai tuˬ teˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ laˬ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ a viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ lawꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ cuˉ kuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ-a k'o, ngaˬ hui lehˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ le leh dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ g'awˆ tiˍ leh tcuhˆ tiˍ leh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh hk'a yonˍ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon teˇ hpawˇ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ tcuh taˍ laˇ le k'o, yaꞈ sheh hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui hpawˇ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh chaw kaˬ lo k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o, အကျိုးတရား leh အကြောင်းတရား k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve chi sehˆ saˆ ve le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ shiˆ baˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve အကျိုးတရား g'a hpehꞈ tuˬ ve, အကြောင်းတရား aˬ htoꞈ ma te le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˍ ceh chaw kaꞈ Awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˍ maˇ g'a tuˬ awˬ pon shuˉ liꞈ taˇ dawˬ k'oˆ ve chaw, awˬ tsuhˇ hpoˆ hk'a dehꞈ daꞈ tuˬ ve အကျိုးတရား g'a hpehꞈ tuˬ shuˉ liꞈ dawˬ ve k'oˆ ve အကြောင်းတရား sehˆ saˆ ve. Chi pa taw, a viˉ nyi teˇ g'aˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ k'ai chehˇ ve, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ peuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpfuhˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh heh puiˉ hk'aw caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ tanˬ hkanˍ peuˬ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ le. Yawˇ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw Maꞈhtehˍ 4:17 awˬ hk'aw htaꞈ k'oˆ le k'o, oˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ te leh Yeˍsuˆ bon taˍ maˍ leh k'oˆ ve aˬ htaˇ te le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve awˉ lawˉ peuˬ ve bon hkawˇ aˬ htaˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le, chaˬ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ. Chi ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ mawˬ leh dawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ baˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui gu yehˇ leh te k'ai hpehꞈ tuˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hui teˇ nyi le le dawˇ hpfuhˆ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaˇ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˇhkawˇ naw daꞈ naˉ, hk'aˬ nyi taˇ naˍ tiˉ k'o maˇ shuˍ, ngaˬ hui liꞈ hiˉ htaˇ ma liꞈ awˬ hk'aw lo g'a henˇ ve hkehˇ seˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve naw daꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e yawˇ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e yuˬ a le k'oˆ k'o, ပြုသင့်သည်ကို မပြုမိ၊ မပြုသင့်သည်ကို ပြုမိသည့်အတွက် အချိန်လွန်မှ စိတ်ပူပန်ခြင်း ce, အဲဒါ နောင်တ k'oˆ ve le. Chi ma ve hkehˇ seˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ le k'o, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te heuˆ taˉ, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve htaꞈ ca te heuˆ taˉ ve pa taw, awˬ yanˇ poˬ peuˬ htaˇ nyi ma dawˇ haˍ ve le. Pu htoˇ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ-a k'o daꞈ-o law ve, peuˬ-a ve oˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve ngaˬ oˇ hk'e te-a cawˇ law ve, liꞈ chi teˇ meh awˬ hk'a dehꞈ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e te hpiˇ-a dawˇ ve k'awꞈ tawˆ la peuˬ htaˇ peuˬ-a-oˬ. Le yaꞈ hk'aˇ sheh k'o hk'e le, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te heuˆ taˉ, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve htaꞈ ca te heuˆ taˉ leh oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ cuˬ-a leh tehˆ nyi tehˆ nyi, pu htoˇ ngaˬ chi hk'e te-a cawˇ law, oˇ hk'e te-a cawˇ law, a shu yawˇ ve nyi ma yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a g'a k'ai ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ 5:4 le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ ce. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw, nawˬ dawˇ haˍ leh nawˬ awˬ bon uiˍ-a, ngaˬ dawˇ haˍ leh ngaˬ awˬ bon uiˍ-a k'oˆ laˇ chehˇ ve nyi naˍ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ nyi teˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw nyi ma peꞈ hkoˇ-e lawꞈ lawꞈ dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve ce. Yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te g'a keu tuˬ le k'oˆ leh dawˇ haˍ ve awˬ bon uiˍ-a k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ-aˬ. Maˇ heˆ laˇ. Hkui yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ cuˬ leh shiˍ-a laˇ ve teˇ htaˇ nyi ma oˇ ve le hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ k'ai ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a k'ai ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve, awˬ suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve, k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, maˇ te biˇ-a kuiˬ, maˇ te hawˉ-a kuiˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le peuˬ k'ai chehˇ ve k'awꞈ yuˬ tiꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw le, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi i k'ai i k'ai tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ maw k'o, k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ jaw chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi g'a nuˇ ve yoˬ. G'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ ve yoˬ, paiˍ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, Naˍdanˍ teˇ saˍ yawˇ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e bvuhꞈ ve le k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hkehˉ hpehꞈ nyi k'oˆ ve le yoˬ. Hkehˉ hpehꞈ, sorry, hkehˉ taˍ nyi k'oˆ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ ve hkehˉ taˍ awˬ hk'aw lo teˇ meuˇ hk'aw leh baꞈ chi leh bvuhꞈ ve, A laˬ bvuhꞈ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ gaˇ-oˬ bvuhꞈ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ meuˇ aˬ htoꞈ ma te nehˇ ve le yawˇ. Hkehˉ hpyehˆ te nehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, hkehˉ taˍ te paˍ chi teˇ g'aˇ dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve pa taw, hkehˉ taˍ chi aꞈ yuˬ leh bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ nyi maˇ heˆ k'o teˇ nyi, teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ, teˇ k'awehꞈ maˇ heˆ k'o teˇ k'awehꞈ lehˬ, bvuhꞈ yaꞈ e tuˬ shiˍ ve tehꞈ tehꞈ te hpehꞈ pa taw, yaꞈ yaꞈ laˇ k'o htaꞈ te piˇ dawˇ leh te nehˇ laˇ ve lo ve le. Hpyehˆ baˬ piˇ shiˆ baˬ piˇ dawˇ leh yaꞈ puiˉ ve k'oˆ ve oˇ ve aꞈ ceh nyi loˬ ceˇ. A nehˇ chehˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ sheh chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw, yaꞈ puiˉ ve yoˬ, g'a nu puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chi awˬ hk'e leh, chi htaꞈ tuˬ hk'e le awˬ taˇ k'awꞈ te yehˇ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ te yaꞈ kaꞈ aˉ chaw yaˇ leh te maˇ lawˬ. Nyiˇ pawˆ te yaꞈ kaꞈ aˉ chaw yaˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh te maˇ lawˬ. Hk'aˬ htaˇ te yaꞈ kaꞈ te maˇ lawˬ, chaw yaˇ leh g'a nu puiˉ leh k'oˆ ve tiˉ k'oˆ baˬ k'o, venˇbaˆ peuˬ ve hk'e le le k'awꞈ te leh, oˇ ve htaꞈ awˬ hk'e leh htaꞈ tuˬ taˇ k'awꞈ te yehˇ maˇ k'awꞈ heˆ oˇ ve a. G'a nu puiˉ ve teˇ k'o yoˬ le. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a shiˆ k'o a shiˆ taiˇ le. A shu yawˇ ve maˇ biˇ lawꞈ kuiˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi a shu yawˇ shiˍ leh hk'a dehꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve le. Cawˇ a kaꞈ maˇ cawˇ ve hk'e le te toˇ a ve, yaꞈ a kaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'e le te toˇ ve k'oˆ leh, yaꞈ sheh G'uiˬsha shiˆ baˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ maˇ gaˬ g'a. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ law. A laˇ, chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ te leh tsuhˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ chi, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ mawˬ leh ngaˬ hui nyi ma pa dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ mawˬ jaw ve yoˬ le. A lo, teˇ hk'awꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ciˇ caˬ teˇ hpaˍ le. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ nyi k'oˆ ve te ve mehˍ mawˬ jaw le. Bon yehˬ hk'aw, hk'awꞈ piˍ peuˬ leh hk'awꞈ suhˉ gaˬ la k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ ma ve aꞈ, awˬ yanˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ po hto tawˆ la leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Mehˆ g'uiˬ nyuˇ g'uiˬ shu-e te leh peu yawˇ chi hk'e te a ve k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve lo, yawˇ awˬ to aꞈ taˍ leh miˇ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ hpfuhˇ luˬ ve k'oˆ leh chi hk'e leh shaˉ hkiˆ g'awˬ hkanˍ leh chi hpaˇ chi daꞈ-e ve hehˉ dawˇ ve le daꞈ jaˇ le. Teˇ shiˉ nyi shiˉ aꞈ hkawˇ yehˬ hk'a dehꞈ te laˇ mawˬ le. Maw maw k'o teˇ pawˆ maˇ mawˬ le. Shaˍ te shaˍ te k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. Oˇ, awˬ piˍ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ-e ve law. Po htoˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh mvuhˇ na paˍ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ngaˬ ca nyi mawˬ la le k'oˆ k'o, chaw kaˬ lo a ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve. Hpeuꞈ maˍ ve 22 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ hpawˇ lo lehˬ, hpuiˇ hk'e ve chaw, neˇ te ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw leh, heˍ ve htaꞈ tiˉ te leh heˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ Yoˇhanˬ g'a mawˬ ve yuˬ paˍ yoˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon maˇ g'a loꞈ-e leh awˬ baˬ hpawˇ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Oˇ yehˬ miˉ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ-a ve, yaꞈ sheh chaw k'oˆ ve hk'e aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve heˍ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e leh awˬ baˬ hpawˇ chehˇ-a ve k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ huˉ-a law le k'oˆ k'o, hpuiˇ hk'e ve chaw ceˇ k'oˆ ve chaw mehˍ tuˇ nawꞈ ve laˇ maˇ heˆ leh, hpuiˇ hk'e ve chaw. Hk'e k'o, hpuiˇ hk'e le ve chaw htaꞈ tehˆ ve k'awꞈ nyi ve htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ ma teˇ nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hpuiˇ shawˍ ve, yawˇ hui ceh tiˉ G'uiˬsha yaˇ shawˍ leh, chi ve teˇ ceuˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, hpuiˇ hk'e ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ piˍ baˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ piˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ baˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ te ve chaw, hpuiˇ hk'e ve chaw k'oˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw luˬ paˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te yaꞈ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ lehˬ, hpuiˇ hpeꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ caˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ hpeꞈ baˬ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'awˆ caˇ ve k'oˆ chi hpuiˇ, yawˇ aꞈ baˬ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'awˆ leh le. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi ve lehˬ maˇ daꞈ law, oˇ ve lehˬ maˇ cawˇ ve law, chi ve lehˬ ngaˬ maˇ te-o k'oˆ leh, k'awꞈ baˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ te ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve a shaw k'o, a shu a shu ve le. Ngaˬ maˇ k'oˆ le. Yoˇhanˬ mawˬ ve yuˬ paˍ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e le ve chaw htaꞈ te le, awˬ baˬ hpawˇ huˉ a mawꞈ ceˇ k'oˆ ve oˇ hk'e ve chaw kaꞈ. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a gaˬ gaˬ ve dawˇ hpfuhˆ ve teˇ caꞈ maˇ heˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e tiˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve Chi pa taw yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ ceh te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn te leh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, awˬ lawn pui teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le dawˇ hpfuhˆ leh peˬ pa ve lehˬ, le chi beuꞈ chehˇ taˍ ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a beuꞈ tawˆ e ve yoˬ ce. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ lo g'a mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 15, 11 te leh awˬ nyi awˬ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn yoˬ ngaˬ hui shiˍ chehˇ-aw. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ pa geh yuˬ g'a leh awˬ hk'e leh yawˇ aˬ htoꞈ ma taˇ pyawˬ te ve peu eˬ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ ve bawˬ g'aˆ hk'aˬ hk'e gaˬ e ve le. Ka naˆ 14 ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu eˬ htaꞈ yehˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ gaˬ la leh yawˇ g'a haˍ g'a g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca peu chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ htaꞈ heh hk'aw lo vaꞈ ca hawˉ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh paw sha paˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ, awˬ pa geh awˬ chehˇ ve htaˇ ve bawˬ g'aˆ leh, chi teˇ hkui yawˇ chehˇ ve bawˬ g'aˆ puiˉ daꞈ jaˇ. Maˇ mehˍ maˇ caˇ, maˇ daꞈ maˇ veuꞈ ve chaw le. Awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ cawˬ leh yawˇ awˬ ceˬ te laˇ ve aˉ hk'aw chehˇ-oˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'aˬ leh te chiˉ maˇ cawˬ leh yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, shu geh awˬ ceˬ g'a ca te chehˇ ve, g'a ca peu chehˇ ve. Shu yawˇ aˬ htoꞈ te tcuh le, vaꞈ hawˉ tcuh ve ce, vaꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. Chi hk'e le ve bawˬ g'aˆ yawˇ gaˬ e ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, vaꞈ caˇ ve nawˇ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a bvuhˆ caˇ gaˇ htawˇ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ maˇ caˍ piˇ. Vaꞈ awˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a caˇ ve k'oˆ ve yawˇ nawˬ nyi nyi. A laˬ, oˇ vaꞈ caˇ chehˇ ve nawˇ shiˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ meuꞈ sheˍ ve oˇ ve a nyi leh paˇ beuˬ k'aw chehˇ ve hk'e kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, caˇ tuˬ a hkaw anˬ maˇ cawˬ. Hk'e ceh ceh ve bawˬ g'aˆ gaˬ e ve nawˬ nyi nyi. A laˬ, vaꞈ caˇ ve nawˇ shiˍ kaꞈ caˇ gaˇ ve ceh hk'e kaꞈ shu maˇ caˍ oˇ ve a. Le, chi teˇ pawˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ la le chaw, yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh, ngaˬ pa geh chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve kaꞈ ngaˬ choˬ kaˬ lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh suh tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ shiˍ a laˇ ve a laˬ. Oˬ, yawˇ awˬ pa aˉ hk'aw k'o chi hk'e, chi teˇ hkui k'o yawˇ chi hk'e k'oˆ ve chi a, yaꞈ sheh aˬ htoꞈ ma te le, tehˆ nyi a laˇ-oˬ, dawˇ mawˬ a laˇ-oˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi a, ngaˬ tu leh ngaˬ pa geh k'oꞈ e leh ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e ngaˬ htaꞈ shawˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ tu leh awˬ pa geh k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ ngaˬ pa geh ve awˬ ceˬ paˍ-oˬ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ceˇ. Ngaˬ awˬ hk'e leh yaꞈ nyi awˬ pa ve yaˇ hpehꞈ kaꞈ chaw aˬ htoꞈ ma te le, vaꞈ caˇ ve vaꞈ awˬ ceh kaꞈ ngaˬ hk'a pehˇ maˇ caˇ. Ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law. A laˬ, ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ ceˇ. Chi pa taw yawˇ k'oꞈ e leh ngaˬ awˬ pa chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ ve le, yaˇ tehꞈ kaꞈ taˇ shawˍ laˇ-oˆ ceˇ. Chi hk'e k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ chi hk'e dawˇ mawˬ leh dawˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ te le, yawˇ tu leh k'oꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ chi chi yoˬ. Tu tawˆ e loˬ, oˇ kaˬ lo tu tawˆ e loˬ. A laˬ, po htoˇ ngaˬ ngaˬ pa geh k'o chi hk'e ngaˬ cawˬ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e ceh dawˇ mawˬ chehˇ, shawˆ kaꞈ chi hk'e ceh dawˇ mawˬ chehˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ chi hk'e ceh, hk'aˬ hk'e maˇ dawˇ mawˬ leh maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ kaꞈ shiˍ-aꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ tu tawˆ e ceh htaꞈ te le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Chi pa taw yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ tu leh k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ sheh leh shiˆ chi ne, hpehꞈ chehˇ a ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi hk'aw htaꞈ te le, hpeˆ dawˇ tawˆ e ve yoˬ. G'a tuˬ ve awˬ bon chi, ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ maˇ k'oˆ kaꞈ, aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ yawˇ htaꞈ le, pawehˇ te laˇ te piˇ leh awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ, awˬ pa ve awˬ yaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ piˇ a ve awˬ bon laꞈ shawˍ oˇ ve g'a ve k'oˆ ve chi, oˇ vaꞈ hawˉ kuiˬ awˬ ceh dawˇ nawˇ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ dawˇ nawˇ mawˬ a laˇ leh chi ve tu tawˆ e ve htaꞈ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te-o ve awˬ hk'oˆ lo, daꞈ ve htaꞈ te la ve a shaꞈ teꞈ kaˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 19, ka naˆ 8 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 19 ka naˆ 1 te leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve Saˍkehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ shaw paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o maˇ paˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ve k'awꞈ bvuhꞈ a ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hkawˇ shaw paˍ hk'aˬ hk'e taw taw shu ve aˬ taiˇ wehˇ awˬ hk'aw nyi bawˬ le k'oˆ k'o, shu awˬ chawˇ maˇ te, shu shawˍ baˬ ve, shu beuꞈ ve, shu chaꞈ naˍ ve chaw. Oˇ nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve naˬ shiˍ hkehˉ teˇ shiˍ teˇ shiˍ hk'a dehꞈ hpehꞈ chaw hk'ehꞈ keu leh a yaˇ taˍ yuˬ chehˇ ve k'oˆ loˬ ceˇ. A laˬ, poˬ htoˇ chi teˇ ceuˬ meh ngaˬ k'awꞈ a caˇ jaw, hawˉ tcaꞈ ve law le chi meh, poˬ htoˇ chawehˇ ve law le chi meh. Chi hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ leh yaꞈ sheh k'oˆ ve nawˬ ehˍ shiˍ hkehˉ teˇ shiˍ oˇ ve chi awˬ hkui hk'a dehꞈ yuˬ leh mehˬ jaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ teˇ hkui, nyi puiˉ a nyi puiˉ oˇ awˬ hkawˇ shaw paˍ teˇ g'aˇ oˇ laˬ leh g'a nyi heuˆ e laˇ leh, oˇ hpaˇ hk'aˬ hk'e taw taw chaꞈ naˍ le k'oˆ ve, yaꞈ sheh nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw ve hkehˉ teˇ shiˍ chawehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le k'o, hk'a keuˆ k'ai paˇ k'oˆ ve ceˇ. Chaw aꞈ g'a nyi hpfuhˇ a laˇ k'o hk'e k'ai k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a shawˍ deˇ a laˇ k'o lehˬ, a loˇ dawˇ nyi dawˇ k'o g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ ve hk'e le. Hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma gaˬ ve k'oˆ ve aˬ hpeuꞈ maˍ daꞈ ve heˉ le. Oˇ g'a beuꞈ daꞈ laˇ diˇ daꞈ laˇ k'oˆ leh le, ngaˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ uiˍ la leh k'oˆ, yehˬ miˉ aꞈ nawˬ hpawˇ maˇ hpeꞈ ceˇ, maˇ nyi gaˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le a ciˉ kaꞈ. Yehˬ miˉ hpeꞈ k'o tawˇ tawˇ loꞈ lo g'a mawˬ, tzuhˇ piˇ aꞈ nawˬ hpawˇ a mawˬ k'oˆ leh mawˬ a mawˬ chaw a shehˍ le oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi g'a chaꞈ naˍ leh g'a beuꞈ a laˇ k'o, g'a nyi hpfuhˇ a gaˇ laˇ k'o, k'oˆ ve tawˇ yoˬ naˉ. Awˬ hkawˇ shaw paˍ chi awˬ chi hk'e le ve aˬ neˬ htaˇ gaˬ ve a shu a le. Hk'e Saˍkehˇ k'oˆ ve hk'e chi hk'e le ve chaw, awˬ hkawˇ shaw ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ ngeh chaweh k'oˆ ve teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ leh ca nyi ve k'oˆ ve le, maˇ mawˬ k'oˆ ve naˉ le, hpaˇ luˇ cehˬ hk'oˆ taˆ nyi ve k'oˆ ve naˉ. Oˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaꞈ la Saˍkehˇ, yaꞈ nyi nawˬ aˉ hk'aw lo ngaˬ g'a jehˇ tuˬ k'oˆ leh, Saˍkehˇ kaꞈ gaˇ yaꞈ la leh ha lehˬ jaˇ leh Yeˍsuˆ a yawˇ aˉ hk'aw shiˍ k'ai leh, Yeˍsuˆ aꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Saˍkehˇ teˇ geh mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Saˍkehˇ yaw piˇ ve, Yeˍsuˆ aꞈ yaw piˇ ve tawˇ chi, hk'aˬ hk'e taw taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma gaˬ jaˇ e naˍ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ lu diˬ ve naˍ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma uˉ geh jaˇ leh ca hk'aˬ maˇ g'a-o ve ceˇ ve nyi teˇ g'aˇ. Luˉkaꞈ liꞈ 19 ka naˉ ehˉ 8 ngaˬ hui taˍ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ taˍ peuˬ ve k'o, awˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ-a ve tawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ hkanˍ g'aˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, 81 yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Hk'e te shiˍ chaweh kaꞈ hk'a kuiˉ te g'a ve chaw, Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ daꞈ leh laˬ haˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. A laˬ, nawˬ nyi nyi. Hk'e a, Saˍkehˇ g'a ve chi nga jaˇ k'awꞈ dawˇ hehˉ maˇ ca nga ve law. Aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le chaw kaˬ lo yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaˇ, maˇ daꞈ ve aꞈ maˇ te-o ve awˬ hk'oˆ htoꞈ ma te le. Daꞈ ve aꞈ te ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ shu aꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ heˍ caˇ chehˇ ve, shu aꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ awˬ hkawnˍ shaw lehꞈ chehˇ ve Saˍkehˇ chi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ daꞈ-e leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh leh Yeˍsuˆ aꞈ g'a-e leh nyi ma pa-e k'oˆ hk'e k'o leh, a lo teˇ pawˆ teˇ k'o leh ngaˬ maˇ te-o, shaˍ laꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o leh ngaˬ shu aꞈ maˇ heˍ caˇ-o ceh k'oˆ-a kaꞈ ha lehˬ jaˇ heˆ ve shu a laˇ. Saˍkehˇ awˬ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ maˇ te-o k'oˆ ve ceh maˇ heˆ a laˇ. Teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ te-o ve yoˬ. Oˇ g'a te leh g'a ve teˇ g'aˇ htaˇ te le, k'awꞈ g'aꞈ shaˍ. Maˇ daꞈ ve aꞈ maˇ te-o k'oˆ ve ceh maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve aꞈ maˇ te-o ve awˬ hk'oˆ htaˇ te le, daꞈ ve aꞈ tuˬ te k'ai-a veuˬ k'oˆ leh nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ ve teˇ pawˆ teˇ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ ve law k'oˆ ve Yeˍsuˆ cawˬ. A laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chi ve aꞈ lehˬ ngaˬ baˬ yoˬ, chi ve aꞈ lehˬ ngaˬ teh-a yoˬ, nyi teˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teh-a ve teˇ k'o daꞈ k'oˆ ve a leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Maˇ daꞈ ve aꞈ teh-a ve ceh maˇ heˆ. Oˇ ve teh-a ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma te-a le. Daꞈ ve kanˉ teˇ geh te k'ai-a veuˬ k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ geh te k'ai. Tawˇ pa te k'o, le, bon yehˬ chi aꞈ ngaˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve k'oˆ loˬ. Bon yehˬ chi aꞈ ngaˬ daꞈ kehˬ tuˬ te gaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ bon yehˬ hk'aw neˬ caˬ siˆ maˇ caˇ keu le, suhˉ ve maˇ ca yiꞈ keu, aˬ maˆ maˇ ca chehˆ keu, maˇ te peuˬ naˉ, aˬ maˆ maˇ chaˆ ngaˬ. Chi pa taw ngaˬ lehˬ chi bon yehˬ chi aꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te ve chaw hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ te le, bon yehˬ maˇ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve ceh. Awˬ tehˬ awˬ na leh daꞈ kehˬ tuˬ te ve k'o, ngaˬ awˬ to maˇ te ce kaꞈ yaꞈ piˇ, shu te ce laˇ ve kaꞈ g'awˆ baˬ k'ai shiˆ baˬ k'ai htaˇ oˇ ve htaꞈ te le, daꞈ kehˬ tuˬ te ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve k'oˆ ve a laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ve ngaˬ maˇ te chaꞈ chiˆ ve ceh, shu te chaꞈ chiˆ a laˇ ve ngaˬ maˇ g'awˆ baˬ sheˍ law. Maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te ve ceh, daꞈ ve htaꞈ maˇ te sheˍ ve law chi. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ maˍ ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ shiˆ baˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve ce. Hk'e k'o, dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ peuˬ hk'aˬ hk'e le a laˇ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˆ loˬ. Oˇ ve htaꞈ hpeˆ dawˇ tawˆ e loˬ. Maˇ yonˍ biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeˆ dawˇ tawˆ e loˬ. Maˇ haꞈ biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeˆ dawˇ tawˆ e loˬ. Saˍkehˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te-o ve ceh maˇ heˆ. Daꞈ ve kanˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh te ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ shonˇ k'ai leh, haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ, yawˇ naiˇ jaˇ law tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hk'aˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ le, hpehˇ baˬ ve dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha law chehˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ a ve chi G'uiˬsha chi heˍ ve law yaꞈ nyi hk'a gaˬ suhˉ maˇ jehˬ mawˬ taˇ dawˇ ceˇ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha law haꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˍ sheˆ taˉ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le le ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hpaˍ k'ai chehˇ ve awˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheˉ lai leh, teˇ yanˇ le le teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ, loˍ kuiˬ cawˬ ve, cuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh taˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tiˍ k'ai leh, 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai tehꞈ yaꞈ nyi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ.